Azul ay imdukal. Aql-aɣ ass-a nemyager-d d arraw akked taddart, ad yeḥrez Ṛebbi tagmat i yellan gar yimdanen. Am yal tikkelt, ass-a nextar amkan-agi i d-yezgan deg udrar Ukeffadu, isem-is Leɛzib. D ass ara yesdaklen gar taḍsa d unecraḥ, i surtout d ayen ara ɣ-d-izzin ɣer lkanun d ujerbi, akken qqaren wat zik. Azul a chef. Azul fell-ak, saḥit. Acu tesɛam akka ass-a? Kulci belleɛ. Nenna-yas ad nruḥ ad nerwel ɣer wedrar. Lkuruna tebɛed, yerna nemlil deg way gar-aneɣ, wa nečč ayen nebɣa. Ass-agi wwin-iyi-d ad sen-ssewweɣ. Ass-agi ayen i d-mlan atan di lxaṭer-nsen. Lḥemdullah nufa-d llin akked tḥuna, wa nɛeddi ad nsewjed. Win illan ar tmacinin, atan lkuzan-inu, ɛemmi Muḥ yesɛecɛi-tt dihin times, d tin i ṣṣeḥ. Imɛawnen-inu, les commis de cuisine, ila Kenturi Lwennas, Mani Lɣani, Ɛeccaq Lmajid, Ɛecwira Ɛarab. Ata les commis de cuisine, ila yiwen aide cuisine, ila les commis de cuisine. Nekki cuisinier, Cadu Ɛezdin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ini-aɣ-d exactement wacu les plats i d-tessewjadeḍ. Deux plats de résistance. Yebɣan, aql-aɣ deg usemmiḍ, deg udrar Ukeffadu, tidak i ilaqen. Ila ccwa, ila les brochettes, ila leḥmis. Ad neqqel les plats de résistance i bɣa nexdem. Nebɣa ass-agi mlan aksum, ila les brochettes. Les brochettes de veau, la viande hachée, dolma. Dolma s ifelfel. Wa nernu la pompe boulangère. La pompe boulangère, nexdem aql-i nsewjad ɛad yettwayem le fond et les paupiettes de veau, le fond de volaille. Garawet, atan deg tmes, kullec naturel. Waqila nettdimari, kul yiwen d acu ixeddem. Ar teswiɛt, asmi ara nebdu, ad nessers kullec, ad yettu, ad neqqel daɣen ad nkamiri, ad wen-d-nesken anda i d-nelḥa. Ayen i nuḥwaǧ akk, isufar akk i nuḥwaǧ, i les plats-agi i wen-d-nniɣ akka zgelli, atan da. Kullec illa. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Ad iɛin Ṛebbi. Ar tufat. Ṣaḥ. Ṣaḥ. Inchallah, inchallah, inchallah ya Ṛebbi. Azul fell-awen, azul i ccaf, comme ixdem udem d ameqqran, ad s-nexdem udem. Nekni s-d-issirdin, d ccaf i d-iswejden akk annect-a, netta ad yeqqim tura, nekni, nekk d umeddakel-nneɣ Lɣani. Akken i twalam ay imeddukal, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Tanemmirt tameqqrant i les jeunes-agi yiwen s yiwen, tanemmirt i Ccaf Ɛezdin i ɣ-igerrzen timlilit-agi. Tanemmirt-nwen daɣ kunwi ay imferrǧen i ɣ-ittwalin si yal tama. Ar tufat.